Still known to many as Fretilin, the armed wing of the independence movement now refers to itself as FALINTIL. There's probably only 500 guerrillas in the forests and mountains of East Timor, but their support network is enormous. They have thousands of people in reserve and tens of thousands of villagers support them with food and finances. Iya, ne'e pada. Ai, wai no, Rusi loli tu. The Indonesian military are camped just a few kilometres away on the next mountain peak. The nearest militia group would be less than 2 days' walk from here. But the commander of this unit, Farlo Rate Laik, is under orders to do nothing but watch and wait. Komandante xefe Xanana fó ona a partir de ala sira ne'ebá, ami dehan, apela ba, husu ba ami, fó orientasaun ba ami, dehan katak ami para ho atividades militares, atividades be demonstrações, manifestasaun juventude nian, haruka para hotu, kansela hotu, a partir de ne'ebá maka ohin loron ami. Ok. Kaiala Xanana Gusmão, oan doben Maubere Asua, ne'e kala, hatudu. Farlo has been a guerrilla for 20 years. 20 years of being hunted. 20 years of struggling to attract new fighters to his unit. All he could offer was near certain death for an unlikely victory. Vencemos, vitória nossa. The flux of new recruits. In the villages, people began to talk openly about independence, and the reprisals against the most outspoken of them began in July. As the militias and soldiers began their crackdown, dozens of young people began joining FALINTIL in the jungle. Sé mak sira ne'ebá? Larais! Sakarista na ni. Ó baru kalau funu atu fila fali ona ba vila ne'ebá. The new recruits didn't just bring civilian habits with them. They brought eyewitness accounts of brutalities by ABRI and the pro-integration militias in the surrounding areas. In late October, Farlo struck. Oho sira, maka ne'e, sira-ne'e rua, sira-ne'e. Sira-ne'e maka, naran sá. O enjeñeiru ida-ne'e mós envolvidu hotu, ne'e enjeñeiru. Maibé nia envolvidu hotu iha be operasaun ne'e tanba nia intel. Intel, kartaun maka ne'e identifika, katak sira-ne'e kartaun intel. I sira-ne'e kriminozu. Ida-ne'e ne'e Abdul Latif. Abdul Latif, furiel ida, ne'e furiel ne'e, nia ne'e maka hanesan be tortura ema, sunu ema, oho ema, kaer joven sira, kaer joven sira ne'e koñese, nia ne'ebá iha Baucau, iha Uma Merah, Casa Vermelha, Casa Vermelha ne'ebé nia halo ema barak, halo ema barak mate, ko'a, sira-ne'e maka ne'ebá, mai ne'ebá, baku tuhar be no estátua Nossa Senhora de Fátima, mak sira-ne'e, sira-ne'e maka mate hotu ne'ebá. Bainhira kaer moris sira, sira-ne'e mak sira merese duni mate ami oho sira. A few days later, Farlo struck again. This film was shot by one of Farlo's soldiers as they moved out of the jungle and gathered near the town of Alas. The ABRI soldiers stationed in Alas had begun searching for and arresting villagers who they suspected of supporting FALINTIL. Lanu tiru malu mate. As the guerrillas marched towards the village, some of the young people of Alas saw them coming. But each of them had their reasons not to alert the Indonesians. Sira halo biola ba ami feto. Tun sa'e ne'e la di'ak. Halo ba ami inan-aman sira mós la di'ak. FALINTIL, la'o marsa, la'o kontente, halo funu. Hanesan baku mate ami irmaun ida naran Rafael. Depois ami maun ida fali naran Joaquim. Depois naran Leopoldino França. Ne'e sira baku to'o. There were 14 Indonesian soldiers in and around the Alas base. Three Indonesians were killed in the battle, and as the FALINTIL guerrillas began to pin down the other 11, many of the young people of Alas, after years of pent-up fury, began to join in the attack. FALINTIL prevented a massacre. The 11 soldiers were captured and later released. But if there was one event last year which galvanised Arbre's relationship with the militia groups, it was this attack. Civilians were now clearly a threat. Ami la'o mas oho hanesan husi mane sira tanba sá funu. Dehan katak feto mane mós halo hotu funu iha Timor. Maibé hanesan tuir buat ne'ebé ami halo, ami halo. Infuriated by the loss of an arsenal of weapons and the deaths of their soldiers, Arbre's retaliation was swift. Eight civilians are known to have been killed by Arbre in Alas, and dozens of others are still missing. But Arbre's actions didn't go unnoticed. They were loudly condemned around the world. And it was from this point that the proxy war began, and the militias became Arbre's weapon.